Halo semuanya, ketemu saya dengan Mr. B. Saya akan menjelaskan beberapa atau tata cara untuk mengkrimping kabel. Tapi sebelumnya, saya akan memperkenalkan alat-alatnya dahulu. Yang perlu kita siapkan dahulu ya, yang pertama tetap yaitu kabel UTP. Ya. Jenisnya kabel UTP, ada kabel UTP Cat9 yang saya pegang ini. Kemudian ada lagi kabel UTP Cat5. Nah, kemudian jangan lupa tang krimping ya, ada banyak jenis tang krimpingnya ya. Ini tang krimping nanti yang akan kita pergunakan. Jangan lupa alat pengupas. Biasanya kalau kita membeli tang krimping yang harganya agak lumayan, pasti di situ ada alat pengupasnya, bentuknya kayak seperti ini ya. Ini alat pengupasnya. Tak lupa gunting. Tugas gunting bukan hanya untuk memotong kertas ya. Ini nanti kita untuk memotong kabel UTP-nya supaya apa? Nanti biar rata. Bisa menggunakan gunting, bisa juga menggunakan tang krimping. Ya. Kemudian jangan lupa disiapkan konektornya, yaitu konektor RJ45. Ada banyak jenis ya. Nah, ini yang saya gunakan kabel konektornya ya. Nih, yang pertama kita akan mengupas kabelnya. Ada dua cara ya, bisa menggunakan alat pengupasnya, bisa juga menggunakan tang krimping, suka-suka kita ya. Oke, yang pertama kita menggunakan tang krimpingnya ya. Masukkan, nah ini ada lubang, ini untuk memotong, nah kemudian ini untuk mengupas. Dan yang ini buat konektor RJ45, yang ini konektor RJ11. Nah, ingat-ingat ini saya menggunakan tang krimping ini. Oke, kita kupas kabel di sebelah tangan kiri, kemudian tang krimping di sebelah kanan. Oke, kita akan mengupasnya. Kita masukkan dahulu, posisinya seperti ini. Boleh lebih, boleh, tapi tidak boleh kurang ya. Nah, kita putar, baru kita kupas. Ini jenisnya. Nih, di dalamnya ada sebuah tembaga ya. Ini warnanya beda-beda dan fungsinya juga beda-beda ya. Untuk urutannya menggunakan, kalau yang strike ya, pasti putih oranye yang terlebih dahulu ya. Tapi sebelumnya kita luruskan aja ya. Kita luruskan tengah ini penguatnya ya. Kita kupas saja atau kita potong menggunakan gunting biar nanti kita krimpingnya lebih mudah ya. Ini satu, itu mengupas menggunakan tang krimping. Kita coba menggunakan yang pemotongnya. Yang ujungnya lagi ya, kita membuat kabel strike ya, bukan cross. Strike digunakan beda jenis antara switch hub atau dengan laptop atau komputer. Oke, nah, kita putar. Oke, kemudian kita kupas sama yang seperti tadi. Kita luruskan ini. Kita potong. Setelah itu kita urutkan satu persatu ya, biar fungsinya ada. Yang pertama kita meluruskan kabel putih oranye ya. Kita luruskan dulu oranye urutannya, kemudian ke oranye. Yang ini untuk ngerimping, untuk nanti penjelasan pengkabelannya dan yang lainnya di lain hari ya. Kita coba. Kemudian putih hijau. Setelah putih hijau, biru. Setelah putih biru harus urut putih biru ya.
kemudian baru hijau. Posisinya seperti ini. Nih, kemudian lagi putih, coklat. Ini coklat ya, coklat. Kita luruskan lagi. Kemudian coklat. Ada 8 ya, ingat-ingat. Nah, kita luruskan. Tergantung kekuatan tangan kita yang akan mengkerimpingnya ya. Kita bisa menggunakan, kalau saya biasa menggunakan pegang kabelnya ini menggunakan tangan kiri, yang tangan kanan untuk meluruskan. Sekiranya seperti ini ya. Ini sudah lurus, kita potong secukupnya. Karena apa? Kalau kepanjangan tidak enak. Nah, kependekan pun juga tidak enak. Jadi harus pas. Nih ya. Oke. Saya potong menggunakan gunting yang pertama ya. Nah, seperti ini ya. Nah, lurus. Ingat, yang ini ada di depan kita. Kalau yang ini ya harus di belakang kita, jangan terbalik ya. Cara melihatnya nanti di sini. Kita masukkan tangan kiri, ibu jari ini tidak boleh lepas. Kalau lepas, urutannya nanti akan berbeda. Oke, kita masukkan 1, 2, 3. Sudah masuk, kita tekan dengan sekuat tenaga ya. Melihat sampai endaknya yaitu di area sini. Ini ada pin-pinnya. Ini nanti kalau kita krimping dia akan masuk ke dalam untuk mengunci ya, untuk mengunci kabel-kabelnya yang ada di dalam. Nah, kita lihat. Nah, ini. Nah, ini ya. Sudah mentok. Setelah itu ambil krimping. Ya, masukkan yang tepat berada di RJ45 ya. Ini seperti ini. Karena penguncinya ada di sini ya. Jadi seperti ini kita masukkan. Sudah, setelah itu tekan. 1, 2, 3. Nah, sampai bunyi klek. Nah, berarti ini sudah jadi. Nah, ini sudah jadi. Satu sudah jadi, kita menggunakan yang satunya lagi. Ya. Yang kita buat tadi ya. Gunting yang lain juga bisa. Kita kupas lagi. Tadi sudah saya kupas, tapi saya pengen mengupas lagi ya. Taruh lagi. Oke. Nah, seperti ini. Kemudian kita rapikan dulu. Kita rapikan dulu. Kita buang tengahnya. Kita urutkan lagi. Masih ingat tadi di awal kalau kita membuat strap, yang pertama adalah putih oranye ya, putih oranye. Jangan lupa putih oranye. Oranye. Set. Nah, oranye dulu ya. Kita luruskan biar masuknya lebih enak. Kalau bengkok-bengkok kurang enak ya. Kemudian lagi putih hijau. Harus diingat-ingat urutannya. Setelah itu baru putih. Salah mah. Harus biru. Biru ya. Biru dulu. Biru dahulu. Baru putih, biru. Setelah itu apalagi tadi? Masih ingat? Hijau. Yang hijau. Hijau, kemudian putih, coklat. Oke, coklat sudah. Kemudian yang terakhir yaitu coklat. Tidak boleh tegang ya. Cara pembuatannya tidak boleh tegang. Kalau tegang bahaya nanti. Ya. Nah. Oke, kita potong menggunakan crimping, tang crimping ya. Ini, yang memotongnya. Kita masukkan ya. Kita masukkan secukupnya seperti tadi ya. Oke, nih ya. Tekan dengan sekuat tenaga. 1, 2, 3. Patah. Setelah itu jangan lupa dipersiapkan RJ45 nya seperti tadi ya.
Ya, ini berada di depan kita. Kalau ini di back belakangnya ya, kita masukkan. Ingat kalau mau melepas, misal tangan kiri kita jari-jarinya agak capek, lepas. Tapi yang kanan tetap ujung-ujungnya dipegang. Biar apa? Biar sama terus. Nih. Setelah itu kita masukkan. Seperti tadi ya, kita masukkan. Nah, ini kemudian kita dorong, pegang yang kanan dorong, set, sampai kulit dari kabel UTP ini mentok di sini. Biar apa? Dia juga sebagai penguat. Ya, kalau sampai nanti pas di krimping krek ada bunyi krek, kulitnya ini nyampe di dalam. Gunanya untuk apa? Gunanya nanti kalau kabel ini ditorak tariknya, itu masih ada kekuatan di dalam bungkus kabelnya ini. Oke, sudah, kita krimping seperti tadi ya. Kita masukkan ya, menghadapnya ke sebelah ini tadi. Kita masukkan yuk. 1, 2, 3. Nah, ada bunyinya kan? Nah, ini kita sudah jadi, yaitu membuat kabel ya, membuat kabel menggunakan strike, mode strike ya, mode strike. Saya lupa memperkenalkan satu lagi, yaitu tester. Nah, tester ya, tester yang akan kita gunakan. Nah, maaf ini tester. Nah, nyala kan? Nyala. Apabila ini nanti bisa nyala semua dan urut 1 sampai 8 berarti berhasil. Kita coba tes ya. Oke, kita masukkan dulu ya. Masukkan dulu. Lagi. Sorry. Di sini. Oke, saya buka. Ini namanya line tester ya. Wajib kita gunakan karena apa? Untuk mengetes kabel yang sudah kita buat. 6, 7. Ini ya. Nah, sudah nyala semua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Berarti berhasil. Gampang dan mudah kan? Nah, ini adalah tutorial membuat atau mengkrimping kabel. Tapi saya menggunakan kabel Cat 6 ya. Sampai ketemu di lain lagi ya dengan saya Mr. B. Salam ruang server.